Sile tuchun Pathian bia kan i ruah, ruah dingin Joshua a donghnak lei kha kan vun phan cang. Joshua dal 20 le dal li nak kha kan vun kal lai. Joshua dal 20 le dal li caang hlei caang 13 nak khan ka vun rel lai. Caang 13 le caang 14 caang 15 nak kha a vun si lai. Bible aa kenmi kan um si ahcun kan Bible zong kha rak kau cio hna usih law. Joshua dal 20 le dal li caang 13 in caang 15 tiang. Nan rak i thawh lomi ram le nan rak sak lomi khua hna kha kaan pek hna i khika ah nan um. Nan phun lomi mitsur ruang le oliv dum theitlai kha nan ei. Cucaah atu cu Bawipa kha ṭih u law amah rian kha lungtak te le zumh-awk tlak tein ṭuan tuah u. Tiva khattelei ral le Izipt ram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna kha hlaw hna u law Bawipa kha bia tuah u. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak ding cu i thim u. Tiva khattelei ral ram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw asiloah an ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai, tiah an ti. Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai, an ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Hlaremh dingin mino pawl van sawm hna. Leicung caan tawi nunnak chungah harnak phunkip an tlung tawn. Sihmanhseh Khrih he cun zeithil paoh ton ngam an si. Vanzai bupi bangin thlichia lakah nun zia thiam kan herh. A donghnak ah teinak Khrih thawngin kan hmu te lai. Ṭhawnnak petu Bawipa thawngin zeithil paoh te ton ngam ton ngam an si. Ni le thlichia hmanh nih a bia na bel lo ti cu kan hngalh. Hmailei ah ram cu in zong chia ko seh, Sannak petu Khrih Jesuh kan ngei ko. Kan nunnak caan kip ah teinak cu Khrih thawngin kan hmu tawn. Sihmanhseh tukforhnak phunkip cu an tlung chin ve. Teinak a kan petu Khrih a si ti kha kan zungzal in a donghnak ah teinak Khrih thawngin kan hmu ṭhan tawn. Ṭhawnnak petu Bawipa thawngin zeithil paoh te ton ngam an si. Ti le thlichia hmanh nih a bia na bal lo ti cu kan hngalh. Hmailei ah ral caan in fong chin ko usih. Ṭhawnnak petu Khrih Jesuh kan ngei ko. Khrihfa lam cu lam har a si caah lungdong lo tein Bawipa bochan khawhnak lungthin he kan kal a herh. Nuamhnak lam a zulmi hna caah teinak a um bal lo. Zeithil paoh tlung hmanhseh Khrih thawngin ton ngam an si. Ṭhawnnak petu Bawipa thawngin zeithil paoh te ton ngam ton ngam an si. Ti le thlichia hmanh nih a bia na bal lo ti cu kan hngalh. Hmailei ah ral caan in fong chin ko usih. Ṭhawnnak petu Khrih Jesuh kan ngei ko. Kan hla print mi a hnulei um lomi um rua. Hla hnulei print um lomi a remh khomi cu kanmah lawng kan si lai tu kha. A um lomi kha van check law hmailei zong ah mah kha kan i chuah sual lo nak ding ah khan van kan um lomi kha ca hlonh hna u law a tlin lo sian kan print ṭhan te lai. Khuai mino minung tam lak te um mual cu kan mino ha um mual cun kan remh pah dih ko. Kan i lawm. Kan nu le zong kha khuai ah cawn Pathian thangṭhatnak he cawnpi le nan kan rempi sian kan pa le zong kan i lawm chinchin. State dang tete zong ah hin patung nutung zong he khuai ah remhmi tampi an um ko hna. Cucaah cun kan i manh ko si si ahcun khuai a cawnnak ah mino an si ti loin nan rat tikah nanmah zong Pathian thangṭhatnak nan sa ta hmunhmun mino zong kan tha tho ta hmunhmun. Cucaah cun khuai ah cawn zong ah hin nu le pa zong telpi khawh rak kan zuam ve hram u ti zong kha van in sawm chih pah kan duh hna. Siahcun tuchun Pathian biak Pathian bia le van ka Pathian bia kan kal hlan te ka thinlung ummi a van ka vei a van ka do pa mi te um ko kan va ma te ka kan i van tuchun kha Zun thla chungah a ṭhiummi kha keimah le kan nu lawng zei ruangah dah kan si khawh? Voi dang ah pathum pali te hna nan dir tawn a thla i campiak seh. Nihin kha ca kan nu le keimah lawng bak kha kan si zei ruangah dah si hnga? Ha? Zumhnak in nan Ah, zun thla chungah hin kan nau le zong nih van theih ve awk a te zun thla chungah hin Aa ṭhium ngaingai mi hohmanh han um tuk lo ruang cu zun thla nih hin ka nu nih hin tampi cu theih lai ah ka nu na van kan siar tuah hnga maw ka khat nih hin hi kan van ra ve lo mai bak in van kan siar tuah minute 5 hrawng caan kan pek nin cu ka caan kan cheuh lai a minute 5 minute 5 le kan pe ve lai lo minute Pei beng nak van sawm hna usih. Pum ah kumkhua upa bik sanan zan pum zongah hret lo chun pum te zongah a dam ko si ahcun a kan pumpi lengmang Bawipa zong nih nun saunak pe seh law na theih tawk. Zei ruang ah dah zun thla he nan nan dir cio lo kanmah nupa lawng nan kan dirter. Lai Laimi nih hin zun thla hi anmah nih Ṭha ni le thla khi va san hna seh law cu bang dai kan nu le kan pa le nih an ti tak mi si. Zun ngaihnak a si zun thla i i ṭhit um cu an ti. Mah cu mah cu cu ruang te ah cun si ko. Ka lawm. Okay. Tawi fiang taktak rak kan chimh kan i lawm. Eh, Pathian ṭha tu kum hnih kan tling kan ti lai cu zun khi zun i thih ṭian bantuk he zun ngeihnak he ti bantuk zun thih ṭian i ṭhennak te hna bantuk he an chim lengmang tikah khan khua ka ruat ee kan nu he te kan i um hlah zong ah hin anmah chung le lei zong siseh kanmah lei zong nih hin an kan thlauh cu zeidah ni le thla mah vialte um lo maw kum khat chungah ma cu zun thla ce nge le i um cu ti ka se atutan zong ah zun thla vun se khua ka ruat kan nu zong nih khan ruah ve Maw cu ah zun thla he Pathian nih a sermi si. Salomayo Pathian nih a sermi si caah hin cucu zun cha thlung a um me kha bantuk te hna kan zumhnak le kan ruahnak cu khi ralṭha tein kan tuah ngam ding le kan pah ngam ding si ti kha keimah zong nih ka thinlung put si. Kan nu zong nih khan mah kha kha lungput mah zun thla kan i um ruangah hin chung le khat tiah zeimaw zat ca chawn lomi kan um cu kan nu zong chung le nih mi zeimaw nih cun ke chimh na ngai lo ti phun khan ti kan nu zong nih khan ah Pathian nih a sermi thlei a thlei dang bak lai lo mu cu cu thla 12 chungah zun thla thengtheng ma cu kha bantuk te hna cu a si kho lo kanmah lei lai lei kan ruahnak le khi khuachia khuavang te hna kan rak biak lio hrawng eh Khrihfa kan i can hlan te hna bantuk zumhnak le kal ning te hna cu atu an cu si awk si ti lo tiah kan vun pa eh kan vun pa ka ti lai cu zumh ngamnak in nihin ni tiang cu Pathian nih nunnak le damnak kan pek i Pathian cung zongah ka lawm hmailei kan konglam bal te cu Bawipa kut cungah um rih ko ti kha nan si zongah hin tuchun kong he pehtlai te ka thinlung ummi kha ka vun vun hrawm kan duhmi hna cu si Cathiang chungah van kal ko hna usih law tuchun he Joshua dal Joshua kan van chim lengmang ee Bawipa ṭha tu kum cheu ah kan lim lai ka tinak kan lim tinak si cu dal 20 le dal linak kha kan vun phan cang dal 20 le dal linak ah hin zeidah kan hmu ti si ahcun Joshua nih a donghnak bia a cahmi hna kha si Joshua nih khan Israel mi pawl kha Kanaan ram chungah a van lupi hna tikah a kumkhua a hung upat cang, ka thi cang lai, ka, ka chene hmaan ti lo, ka dirhmun hmaan ti lo, bawi ke. tiah a dirhmun a van tuak tikah khan ka kal tak cang hna lai ka thi tak cang hna lai ti kha a sining kha a van theih tikah zeidah chim ti si si ahcun hihi Israel mi pawl hna sinah khan bia a cah takmi hna bia a roh takmi hna te kha si tuzingka zongah kan van relmi te caang Caang 33nak zawn te kha van zoh hmanh u law cutluk cun Joshua le Israel mi pawl hna cu khuaruahhar in Bawipa nih lam a hruai hna i Kanaan ram ah an von phak tikah Joshua nih bia a cahmi hna zeidah a si ti si ahcun le bia a timi hna van zoh hmanh u si law nan rak thlawh lomi ram le nan rak sak lomi khua ah khua hna kha kaan pek hna i khika ah nan um. Nan phun lomi mitsur ruang le olive dum theitlai kha nan ei. Hehe Bawipa nih a timi hna kha a cung Joshua nih Sekhen ah bia a chimh hna timi kha a tlangpi ahcun si. Hika zawn ah kan von hmuhmi cu nanmah nih nan sak lomi, nanmah nih nan ṭuan lomi hmun le hma khan nan va phan ee ti. Cucu nan phat tikah cun ralrinnak zong a pek hna i zeidah bia a cah takmi hna tuchun caan zongah hin Joshua a donghnak biacahnak he i ruahṭi ve hna usih ti ka duhmi nangmah le keimah ca zongah hin Israel mi le kanmah he zeitik paoh te he tihin tahchunh ṭi lengmang mi le Khrihfa nun zongah nitin te nunnak ah kal ṭi lengmang bantukin kan chim lengmang caah tuchun caan zongah hin mah zawn te he van i ruahṭi hna usih ti kha sawm kaan duh hna. Hika zawn ah hin Joshua nih okay ka zawn ah khin thil pathum tuchun caan ah hin chim zan kha keimah nih ka pe lai ca khin a pathumnak he zan ah kan chim te lai e a pakhatnak le pahnihnak he tuchun ah chim khawh kaa zuam lai. A pakhatnak ah a donghnak bia cahmi hna cu Bawipa kha ṭih u law ti caang 14nak cucaah atu cu Bawipa kha ṭih u law ti kha a pakhatnak bia cahmi hna seh. A pahnihnak ahcun zeidah si ti si ahcun Pathian rian Bawipa kha ṭih u law ti amah rian amah rian timi cu Pathian rian kha si. Amah rian kha lungtak te le zumh awk tlak tein ṭuan u ti kha a pahnihnak ah bia a cahmi hna cu si. A pathumnak ahcun cu a tanglei bik caang 15nak zawn ah khan si zeidah si ti si ahcun kei le ko innchungkhar khartu nih cun Bawipa he kan bia ko lai ee timi kha Joshua nih bia a cahmi hna le a chimhmi hna cu a si ti kha tuchun caan ah kan i von ruah von i ruah ṭi hna usih ti kha sawm kan duh hna. Hika zawn ah hin Bawipa kha thlacamnak ka van ngei ta lai. Kan Pathian Bawipa kan caan a ṭha tuk tuchun caan zongah na bia i hrawm kho ding le na bia thei kho dingin na bia chim kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek caan a sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa nangmah kan in sawm, nangmah umpi kan herh. Hi tuchun ah na bia kan i ruah lai tikah hin nangmah nih na kan telpi lo a si si ahcun pokpalawng men sasawh a si ko lai, va chim sasawh men le theih ngeih sasawh men lawng si ko lai. Nunnak ah Bawipa san a tlaimi a um lai lo. Cucaah Bawipa nangmah kan sawm, nangmah nih kan telpi law tuchun caan ah fanu fapa na bia thei a ngaimi vialte na thinlung chungah an thinlung innka ongtu le an nunnak ah na bia a chimtu nangmah lila Bawipa rong sa ṭhan ko te nangmah sawm buin khamhtu Jesuh Khrist min bochan in thla kan cam kan Pathian. Amen. Hika zawn ah hin van zoh hmanh u law Bawipa kha ṭih tuah u timi kha a pakhatnak biacahnak cu si. Bawipa ṭih he i hal cio hna usih le zeitindah kan chim hnga ti si ahcun a phunphun kan chim cio men lai. Sihmanhsehlaw phungtluk bia chungah khin kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa ṭih ti cu zeidah a sullam si ti si ahcun sual huat kha a si ee ti si. Sual na huat, sual tuah kha a huami na si si ahcun Bawipa a ṭihmi na si tinak si. Sual tuah kan huat lo si si ahcun sualnak ah kan i chiah. Sual tuah he zeihmanh ah kan rel lo. Sual tuah te na he umhar pheng bantuk, dam caan le zuam caan bantuk, a sining hoih bantuk he a chen ni pek ko cu ta ti bantuk he sualnak ah kan i chiah le sual na huat lo a si si ahcun Bawipa ṭih a si lo ma kha. Bawipa ka ṭih ma ṭih lo ti na theih si si ahcun sualnak ka hua ma hua lo ti kha kanmah te cio in i hal ding si. Cucaah cun Joshua zong nih hin a thih lai te ah hin a dawt tuk hna caah Israel mi pawl kha a dawt tuk ve hna caah hin bia a cah takmi hna cu Bawipa he run ṭih u ti kha si. Khatlei kam ah kan chim si ahcun sualnak he run hua u tiah Joshua nih bia a cah tak hna. Cucaah cun Khrihfami kan zapi te kan dihlak te hin Joshua nih bia kan cah ve mi zei a si ti si ahcun Bawipa ṭih he a si ve sualnak huat kha a si ve ti kha hika hin kan hmuh khawhmi si. Salm Bible ah kenmi kan um si ahcun Salm ka von kau nak hmanh u law kan von kau pah tein a ṭha rua ti ka ruah. Salm 34 nak kha kan von zoh hmanh hna lai. Salm 34 Caang 11nak zawn te kha ka hawile no hna ra u law ka bia ngai tuah u. Bawipa ṭihzah ning cu kaan cawnpiak hna lai ti kha van zoh hmanh u. Salm chungah kan hmuhmi cu Bawipa ṭihzah ning cu kaan cawnpiak hna lai ti. Salm 11 14 chungah Bawipa ṭihzah ning kan cawnpiakmi zeidah a si ti si ahcun Nun nuam tein nun le chan saupi le lunglawm in nun cu nan duh maw? Nan duh ahcun zeidah Bawipa ṭihzah a kan cawnpiakmi zeidah si ti si ahcun bia ṭhalo chim kha i sum u. Lih kha chim hlah u ti kha caang 33nak ah a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun Bawipa ṭih kan ti lengmang mi hi zeidah si ti si ahcun na nunnak ka nunnak in kan hmur kan kaa te hna hin bia ṭhalo chim lih chim te hna a ṭihmi le aa summi kan si si ahcun cucu Bawipa kan ṭihnak Bawipa kan upatnak Pathian kan theihnak le a nawl kan ngaihnak ah kan i ka zawn ah hin bia ṭhalo chim lo ding le lih chim lo ding kha Salm chung zongah kan van hmuh. Cun caang 14nak ahcun zeidah a si ti sin ṭhatlonak kha hrial i zuam u law ṭhatnak kha tuah u ti. Ṭhatlonak a si tiah kan ruahmi paohpaoh le kan thinlung ah he cu thil ṭhalo a si tiah kan ruahmi paohpaoh kha na hrial khawh a si si ahcun khakha Bawipa kan ṭih a si. Cucu hika zawn ah hin Salm chungah Bawipa ṭihzahnak kong kha kan van hmuhmi cu si. Kan ṭihmi hna cu an nawl kan ngai tawn hna. Salomon u minung le minung kan i pehtlaihnak hmanh ah silo kan rianṭuannak ah maw pakhat khat kan ṭihmi hna cu an hmai ah zeitindah kan um? A nawl kan ngai e, an duhnak tuah kha kan i zuam. Salomon an hmaika hin zeitik hmanh ah an duh lomi thil ṭhalo tuah kha zeitik hmanh ah kan duh bal lo. Cu ve bantuk cun Pathian a ṭihzahmi kan si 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 ahcun Pathian hmai ah hin thuh khawh kan si lo. Salomon khoika kan um poah ah hin Bawipa nih a kan hmuh dih ti kha naa hngalh le Bawipa ṭihzah bu te na nun a si si ahcun cucu thil ṭhalo a ṭha lomi te hna kan hmur kan kaa zong in kan nuncan kan ziaza zong hin sual a huami a hrialmi a kaltakmi a mertak khomi aa summi kan si si cucu Bawipa kan ṭihzahnak cu a si. Cucaah cun tuchun caan ah hin a pakhatnak ah Bawipa a ṭihzahmi kan si ve maw? Bawipa a ṭihmi he na si maw? Nangmah te naa theih lai sual a huami kan si maw? Sual he na hrial kho maw? Kan thil ṭhalo hna he kan ban lengmang maw? Thil ṭhalo hna si ti kan theih komi he na hrial kho maw ti kha tuchun caan ah hin a pakhatnak ah Joshua nih bia a cahmi hna cu a si. Hika khin Bawipa ṭih nih a chuahpimi hna cu Salm Salm 133 hleithumnak ah kan 103 hleithumnak kan hmuhmi cu cu Bawipa ṭihzahnak Bawipa nawlngaihnak te hna nih a chuahpimi thluachuah cu van zoh hmanh u law zeidah si ti si ahcun Pathian zaangfahnak kan timi te hna khe Pathian vel Pathian zaangfahnak kan timi te hna khe zeiindah rat ti si ahcun Bawipa ṭihzahnak khin dawk aa thawkmi le a chuakmi si ko cu. Bawipa kan ṭihzah lo a si si ahcun Pathian velngeihnak, Pathian zaangfahnak te hna he tampi kan nun ah sungh khawh a si. Cucaah cun ka zawn ah khin Bawipa ṭihzah nih a chuahpimi hna kan si. Salm chung kan van zohmi zong kan van zoh law Bawipa ṭihmi cu mi lunglawm an si. Rian an ṭuan tikah pawcawmnak khim an hmu lai i an nupi le an fale cungah thluachuah a tlung lai. Hika zawn ah Salm chungah a van ṭial khunmi he mi zei hna ca dah si khun ti si ahcun innchungkhar khar ah pa bik ca ko ah khin a si. A ruang cu a sinak a ruang cu van zoh u law zeidah a tel ti si ahcun an nup Bawipa ṭihzahmi cu ti Bawipa nawl a ngaimi cu an nupi le le an fale cungah thluachuahnak an hmu ee ti kha kan hmuh. Salomayo Pathian bia bak nih a kan cawnpiakmi cu hika zawn ah hin pa le vialte hna innchungkhar khar ah ṭhihruaimi pa le vialte hna Bawipa na ṭihzah na ṭihzahnak nih a phichuak le a thluachuah cu zeidah a si ti si ahcun nupi le hna le fale vialte cungah khan thluachuah a tlung ee ti kha Bawipa ṭihzahnak nih a chuahpimi cu a si. Zeitluk in dah Bawipa ṭihzah Salomayo thluachuah a rak um ti kha hika zawn zongah hin Cathiang chungah kan van hmuh. Salm 111 le pahra phungtluk bia pakhat pasarih chungah Bawipa ṭih cu te fim hramthawknak a si i hngalhnak ṭhannak zong a si e ti. Bawipa kan ṭihzahnak nih zeitluk in dah kan nun ah ṭhathnemnak le thluachuah um ka van ruat hmanh hna usih. Fimnak kan timi te hna he vawlei chaw le va zan zan ah hika zong ah hin mino graduation graduate mi pawl kan lawmpi hna zong ah kan nu nih a chimmi cu fimnak kan timi he na cawn na cawn si si ahcun khi fimnak le theih thiamnak kong he te khin tampi ka zan zan zong ah zeimawzat kan van i ruah. Hi kan cawnmi fimnak te kha Bible nih a chim duhmi kha a si lem lo. Fimnak a timi cu nitinte kan nunnak ah zeidah Bawipa nih a ka duhpiak te a chia ṭha thleidan khawhnak, nuncan ziaza thiamnak le tu bantuk te a cunglei vialte hna kan thleidan khawhnak hnga ding caah fimnak kha kan herhmi cu a si. Solomon siangpahrang sinah Pathian nih a pekmi fimnak bantuk Jeim nih fimnak a baumi nan um si si ahcun Bawipa ka hal na seh timi he ca kan va cawnnak fimnak kha si lo khin Pathian sinin a rami fimnak te hna he zei in dah lawnglawng in dah hmuh khawh a si ti sin zeitluk in a cawn hmanh ah cu bantuk cun a hmu kho lai lo. A nawl kan ngaihnak lawng nih hin kan hmuh khawh lai. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Fimnak kha cun a cawn lai e dok ṭha zong kan phan men ko lai. Sihmanhsehlaw atu bantuk Baibal nih fimnak a timi te hna cu cawnnak kan hmuh khawhmi a si lo. Amah nawl ngeihnak hin kan hmuh khawhmi a si. Cucu a sunglawi tukmi si. Bawipa nawl ngeih he i thim ko hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Tu chun ca zong ah hin a tanglei phungthluk bia pahra 27 chung kan van zoh ṭhan hmanh lai. Bawipa nawl ngaihnak a ṭhat ning he van zoh hmanh hna usih law Bawipa a ṭihmi cu an chan a sauter hna. Thluachuah vialte kan tinco lawng si lo hin zeidah um rih? Nun chan saunak te hna tiang hmanh dakaw Bawipa na ṭihzahnak nih hin ṭhatlonak na hrialmi le sualnak na huatmi nih hin na nun ka nun zong a chan a kan sauter ti he kan philh lo ding a biapi taktak. Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Chan sau a duh lomi hom kan um lai lo Salomon aw chan sau kan duh dih. Cu chan saunak te hna he a kan pe khotu Pathian lawnglawng a si caah hin cu chan saunak kan hmuh khawh ve nak hnga ding caah cun a nawl ngaimi kan si hau ti cu hika zawn an cathiang chungah kan hmu. Malakhi 3 16 8 chungah kan hmuhmi cu Bawipa a ṭihmi hna bia cu Bawipa nih a theihpiak hna ee ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Zeitluk hmanh hin bia chim lengmang law Bawipa na ṭih lo si si ahcun na bia he sullam a ngei men lai lo. Bawipa ṭihzahmi kan um si si ahcun kaa khat ni te kan chim khawhmi khi dakaw fale ca thluachuah a si cu. Innchungkhar khar ca thluachuah phortu si, nu le va caah Salomo kan i pehtlaihnak khan dawtnak hri a fehtertu ah khin dawk a canter cu. A ruang cu kanmah chimthiam, kanmah hmurka khan aa hngat lo. Na chimmi te ah khan Bawipa na lawmter la nawl na ngeih si ahcun Bawipa nih na hmurka kha a thlua fanu le fapa hna ca zong an thluachuah an phor. Innchungkhar khar Khrihfabu ca tiang zong hin thluachuah a ummi a si. Cucu Malakhi chung zong ah fiang tein kan hmurka a manmi si khawhnak hnga ding caah kan hmurka he thluachuah mi a si khawhnak hnga ding caah hin Bawipa nawl a ngaimi kan si hau. Cucu dawkaw Joshua nih a fiang tuk in a theih caah hin a dawt tuk hna caah hin bia ro a vuihmi hna le a cahtakmi hna cu si cu. Cucaah cun Bawipa ṭihzahnak kha zeitluk in dah a biapit ti kha zumtu mi hna kan nun ah van chim ka duhmi a si. Phungthluk bia ngan 22 4 chungah kan hmuh ṭhan rihmi cu Bawipa kha ṭih law te kha kan van rel tuah hna la 1 2 3 Bawipa kha ṭih law rumnak upatnak le nunsaunak na hmuh lai. Rumnak hodah duh lo kan um salo mei u? Rumnak kan duh dih. Upatnak kha duh lo kan um maw? Aho bantuk santlai lo te kan si zong an upatnak kha duh lo kan um lo salo mei u? Kanmah le kan khap tawk cio te hin upatnak ahohmanh a duh lo kan um lo. Nun saunak te hna salo mei u? Kha vialte he zei sin in dah ra ti si ahcun Pathian ṭihzahnak lawng in dawk aa thawk a ratmi si cu. Pathian na ṭihzah lo chung paohpaoh phundang a kan chim si ahcun sual na huat lo le ṭhatlonak na hria kan hria tak lo kan nun in Solomon kan kan i cawhnu tuk ahcun sa kho lo cu. Cucaah cun hei ka zawn ah Bawipa ṭihzah he a rak biapit tuknak kha a si ka rang deuh in ka van kai ko la. Kha zawn ah khin nangmah le keimah vawlei he kan rak sem ve hrimhrim zong he Pathian nih a kan ser hrimhrim zong he zeidang tinhmi tampi lakah hin zeicah dah a si? Salm 76 11 chungah cun Pathian nih minung cu amah ṭihtu dingah a ser hna ee ti. Pathian nih nangmah le keimah ka rak kan ser ah hin amah ṭihzah ding ah hin dawk Pathian nih a rak kan ser cu. Phungchimtu ah zeitindah kan hmuh rih? Pathian cu ṭih law a nawlbia kha zul hna. Zeicahtiah minung cu hi nawlbia hna tuah awk caah hin pei rak ser a si cu ti. Salomayo kan duh paoh tuah ding ah hin Pathian nih ser a kan si lo kha kan i fian a hau. Kan mak atu ah zei ruang ah dah hitin kan nun um ti sia kanmah duhmi tuah Pathian kan nun ve kan dam kan ṭhawn kan chim kan rel khawh tikah hin kanmah duhmi paohpaoh chim le rel le kanmah duhmi paohpaoh tuah ding lawng ah hin a nungmi ah kan i rel caah hin thluachuah kan sungh tuknak kha rak si. Kan nun he kan i fial lo caah salomayo serchan na si he na purpose he na nunnak kan nunnak Bawipa nih a kan serchan he kan i fian a si si ahcun sullam a ngei taktak hnga. Sihmanhsehlaw kan i fial lo tuk caah hin kan nun zong he sullam a ngei tawn lo. Bawipa a ṭihzah ding kan si, a nawl a ngai ding le a nawl a zul ding kan si kha cu ruahchannak he cun Bawipa nih sermi kan si kha kan philh lo ding kha a biapi tuk ti kha hika hin a pakhatnak a biacahnak ah kan van hmuhmi cu si. A pahnihnak ah cun zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Pahnihnak ah Joshua nih bia a cahmi hna cu zeidah a si? Caang 20 le caang 14 nak ahcun Pathian rian kha lungtak te le zumh awk tlak in ṭuan tuah u, run ṭuan u law ti kha a cahtakmi hna si. Nan hlawh lomi, nan ṭuan lomi, nan thazaang zong aa tel lomi hmun le hma ah Bawipa nih aan chiah cang hna i hi hmun nan um tikah hin Bawipa run ṭihzah u. Cun zei si cu Bawipa nan ṭihzahnak thawng cun a rian nan ṭihzahmi Pathian rian kha lungtak tein salomayo i biataknak te tiah run ṭuan tuah u law tiah Joshua nih a cahtakmi hna cu a si. Bawipa rian na ṭuannak le kan ṭuannak ah kan i biatak maw? Kan lungtak in kan ṭuan maw ti kha hika zawn ah chim ka duhmi si. Kan Khrihfabu pi nih Bawipa sunpar lingannak a langh khawh nakhnga, kan innchungkhar khar nih Bawipa sunparnak a langh khawh nakhnga, Pathian rian kan ṭuan cio khawh nakhnga, Bawipa lawmhtertu kan si khawh nakhnga ding kan pahrang vialte hna zeicahdah kan hman bik? A bik in Bawipa rian kan ṭuannak naa biatak maw, kan i biatak maw ti kha chim ka duhmi cu si. Kan Khrihfabu ah pastor te zong kan i check hau. Salomayo pastor tampi Pathian rian ṭuan tampi zong he biatak te Pathian rian kan ṭuannak ah hin lungtak tein kan ṭuan kan i biatak a hau ti kha chim ka duhmi cu si. Khrihfa upa vialte hna, mino upa hna, Sunday school upa, salomayo si upa vialte hna, Bawipa rian na ṭuanmi he naa lungtak maw? Na diriam maw? Naa lawm maw? Kanmah hmanh kan lung kan i hmui lo ahhin cun salomayo Bawipa he aa lawm hnga maw ti ruah kan hau cu. Salomayo Khrihfa upa kan ṭuan tikah Joshua nih dawkaw cah hna cu salomayo Bawipa rian nan run ṭuan tikah hin lungtak tein run ṭuan u law i biatak u ti kha a cahtakmi hna kha si. Pathian rian kan ṭuan ka ṭuannak ah hin naa biatak maw kan i biatak maw ti kha chim ka duhmi cu si. Midang ka dang cu va um ko seh kan Khrihfabu dirhmun tawk te hin keimah nih ka theih khawh tawk. Ka palh zong si le ka ngaithiam u law Pathian zong nih kan ngaithiam seh law Bawipa rian kan ṭuannak cio hin Khrihfa upa kan si zongah mino upa kan si zongah Sunday school upa kan si zongah nubu upa kan si zongah kan i biatak bak lo ti hi cu ka, ka, ka hmuh ning si. Na cohlan le cohlan khawh lo cu keimah nih kaan hmuh ning zong a si hnga. Atu tiang kan dirhmun ah hin Bawipa sunparnak ca taktak ah Bawipa rian ka ṭuan taktak timi thinlung put te he a ṭuanmi hi minung pa zeizat dah kan si hnga ti he pastor thawk hin upa vialte hna le Pathian rian a ṭuanmi vialte hna tuchun caan han i check nau si ti kha sawm kaan duhmi hna cu si. Bawipa rian na ṭuannak na lung naa tak lo, naa biatak lo a si si ahcun kan ca a kha kho. Kan ca ṭih a nung kho ti kha chim ka duhmi si. Kan i manh caan, kan lungthawh caan sisawh eh Sunday school upa hna zong salo volunteer in an i pe. Tampi khi pumpak i ti cu ṭha lo, salo nan i theih ko. Nan i manh caan ah kan i pumpe nan ti nan kai. Cheu ah tintin zong chim huaha lo, chairman zong chim huaha lo, kanmah hna zong chim huaha lo, nan duh paoh in nan duh caan ah nan kai, nan duh caan ah nan kai lo. Mah bantuk Pathian rian nan i khinhmi te hna kha nan siarem ko maw? Bible nih kha bantuk te hna kha Pathian rian khin kha a kan cawnpiak mi si lo. Ahohmanh zong nih kan in cawnpiak hna lo. Kha bantuk kan ṭhan lengmang a si si ahcun Sunday school upa nan sin khoika dah nan si te lai? Tlawmpal te nan van thlaih cun si lo mei khoika dah nan kal lai? Nan reng a hong sang te lo khoika nubu pa nubu pa nan hon ṭuan tik zongah khan kha bantuk khan nan ṭuan ṭhan te ko lai. Nubu pa nan hon ṭuan zeidah nan hon phat ṭhan lai? Fanu le fapa kha nan hon lai. Fanu le fapa hna ca zongah khan i biataknak kha um hlei ti lai lo. Bawipa nih a kan khinhmi nu le pa dirhmun zongah khan kan tlinh hlei ti lai lo. Ruang cu Pathian rian ṭuan kan ti tikah pulpit cungah kanmah bantukin thawngṭha va chim lawng kha Pathian rian kha rak si lo cu ta. Innchungkhar khar zongah Bawipa rian tampi ṭuan awk um. Cu Bawipa rian kan ṭuannak ah hin Cathiang chungah ummi cu i biatak u tiah Joshua nih a cahmi hna cu si. Bawipa rian kan ṭuannak cio ah hin kan dirhmun cio ah khat men lai lo si lo mei u. Nu le pa hna caah cun fale caah hin Bawipa rian ṭuan ding tampi nan ngei si lo mei u. Cu vialte hna kan rian ṭuannak cio ah hin i biatak hna usih ti kha hika zawn zong ah hin a kan cawnpiak duhmi cu si. Kha von zom hun Cathiang chungah tampi Israel pawl hna hrimhrim he Bawipa nih dawkaw a thim hna, a thim hna lawng si lo hin thluachuah tampi a pek hna. Mah tia lawng na za maw? Amah a rian ṭuantu ding le miphun dang tampi lakah hin a sunpar lianngannak langhtertu ding ah dawkaw Bawipa nih a thimmi hna an si kun cu. Sihmanhsehlaw Bawipa rian an ṭuan maw? Minung tampi nih Bawipa rian an ṭuan lo. Bawipa rian an kaltak, an vui an vai. Salomayo, an hrial, an i biatak lo. Cu tikah zeidah a um? Bawipa aa lawm lo tikah ral tampi a serh hna cu. Sunghnak tampi a pek hna, zawtfahnak chiachia a pek hna. Salomayo zei ruangah? Pathian rian an ṭuan lo ca pei Bawipa an lawmh Bawipa nih amah sunpar lianngannak ter dingah miphun vialte hna lakah a thimmi hna le Bawipa lawmhter dingah rianṭuantu dingah a thimmi hna kha an i hngalh lo cu ta. Cucaah cu kan nunnak cio zongah hin rian kan ṭuan ko lai na te hin suingun chawva kan hmu ko lai na te hin na nunnak in Bawipa rian ka ṭuan ti sehchihnak na nunnak ah pakhat te hmanh a um lo si si ahcun maka kha na cah ṭih a nung. Bawipa nih hin dan dim tein a kan tat khawh men. Tahchunhnak ah an chim lengmang mi cu Bawipa nih hin a kan auh tikah hin a caan caan ahcun a voikhatnak ahcun zei si nem te hin a kan auh ti si. Nem tein a kan auh na theih lo na mer lo si si zei si tahchunhnak ah kan secretary hon ra hmanh law ka ka kan van dir hmanh na thinphang la zeitin hmanh kan ti lai lo. Kha kan secretary si lo mei kha secretary tiah ka chim mah tikah hiti bia kan i chimnak tiang cum si lo mei kha Khrihfabu ah thawng na kan thanh tikah cucun rian ṭuan ning tikah Bawipa khi keimah zong bia kan i ruah sihmanhsehlaw thei lo sin zeitindah mah ti ka chimnak lawng thei lo si zei si ti deuh hin ti hau he ni si ka duah ti a pum kha zei si ka tongh zong a hau cu salome cuang ai chin lo zei si hersia cun ana kho zong kha dawh zong kha hau kho kha voi ka hman voi tampi cu Pathian nih hin salome yo kan takpum thi lo te zong hin a kan chim cawn piak zong um cu a caan ah cun na takpum zong han thi caan a um kho men na takpum tiang lawng si lo hin zawtfahnak tiang man hin kan nun hin a kan chim a kan auhnak zong a um kho men cu Israel mi hna pang pe cun a cawnpiak au hna ko hna cu salome a ruang zei ruangah Bawipa nawl an ngaih lo tikah si cu Bawipa rian an ṭuan lo tikah Bawipa a lawm lo cu Bawipa rian na ṭuan lo sin Bawipa a lawm lo ti fiang na si ti zeiti lei men ka chim awk a thiam lo kanmah ca lawnglawng le suingun chawva pawcawm kawl hol na le kan bil ca menmen lawng ah a nungmi na si si ahcun nun santlai lo taktak na si ti kha Khrihfa mi nun he cun ralṭha tein nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah cun rian kan ṭuan pah ko bu hin Bawipa caah ka ṭuan ve ti kha kan thinlung in i seh chin. Cucaah cun dawkaw zei thil nan tuah paoh ah zei se Bawipa caah ka ṭuan ti thinlung put he zei nan tuahmi paoh nih Bawipa sunparnak pe seh ti kha Cathiang chung zong kan hmuh lengmang cu kha rang deuh in ka vun kal ko lai. Cun Isaiah 62 chung khe sihmanhsehlaw na rian aan ṭuan piak duh lomi miphun hna cu hrawh cikcek an si lai kha. Miphun hmanh hin Bawipa rian an ṭuan lo si ahcun zei si hrawh a si cu. Cucaah cun miphun te hna kan timi zong he bawi atu kan miphun a rawh te hna si lo mei u sungzatlaknak kan ton te hna in Bawipa rian kan ṭuan lo hlah maw ti te hna zong ah kanmah le kanmah zong he i check kan hau. Kan van lan ko lai. Ka khin zei ruang ah dah Pathian rian ṭuan cu Pathian rian cu kan ṭuan lai why timi si lo mei biahalnak kha um kho. Van ruat hna usih ka zawn ah khin pali thil pali ten tawi ten tawi ten ka von langhter lai. kan chim lengmang mi Joshua zong nih cun zei ruang dah Bawipa cu run ṭihzah u la rian run ṭuan u la tiah Israel mi pawl a cah hna. Nihin ni zong ah keimah nih zei ruang dah nan hmaika hitin Pathian bia Bawipa rian ṭuan hna usih tiah kaan chimmi kan i ruah kan ka chim lengmang ti si a si ahcun a thil tampi lakah a ruang pali kha van zoh hna man si pakhatnak zei si Pathian rian hi zei si rian ṭha bik a si. Thangping kan van rel tuan hna la one two three. Pathian rian hi rian ṭha bik a si. Pahnihnak, Pathian rian hi rian ngan bik a si. Rian biapi bik a si. Ṭuan ahcun a man a tam tukmi a si. A tampi zong kha na va kuai khawh men. Hi vialte lakah hi pali tal he Bawipa rian kan ṭuannak a sullam cu vun thei cio hna usih ti kha sawm kaan duhmi hna cu a si. A pakhatnak ahcun ka zawn ah hin Bawipa rian Pathian rian hi rian ṭha bik a si tiah Philippines pakhat paruk chungah kan hmuhmi zei si ti si ahcun cu Pathian rian zei ruangah dah Bawipa nih ṭuan hna seh ti a kan duh ti si si ahcun va zoh hmanh u law Efesa ngan pahnih pali panga chungah cun zei si thawngṭha nih zei si a thimi kha a nunter hna ee ti. Na nun in thawngṭha na chim tikah an pei si lo mei u. Pathian mithmuh ah thlarau ah a thi cangmi hna kha nunnak an vun hmuh tikah cun zeihmanh nih a tluk kho lomi Bawipa rian a si caah cu. Cucaah cun kan nun zong hin thawngṭha chim ding kha dakaw Bawipa nih a kan fial cu. A pahnihnak ah misual mi kha zei si miṭha a canter hna. Rom na rel a si si ahcun hiti kan zoh ah misual taktak tiah hngalmi an tlau hmanh ah thei ti hna lo mi a pei Pathian bia kan chim na nun in kan nun in thawngṭha kan chimnak nih Pathian rian kan ṭuannak nih cu bantuk misual mi hna zong cu mi zei ah dah thlen hna miṭha a canter hna cu. Cucaah cun Pathian rian he a ṭhat biknak cu rak si. Cun thih hnu zei si ruahchannak ngeihtertu a si. Bible kan rel si ahcun a caan sau tuk lai caah Pathian rian a ṭhat biknak cu rian ṭha bik a sinak cu minung ruahchannak a ngei lomi hmanh kha ruahchannak a ngeihter hna cu. Thih hnu pin lei ah zeidah ka can te lai tiah aa thei lomi hna kha na nun ka nun in thawngṭha kan chimmi le suingun chawva in maw kan tha kan zaang in maw Bawipa rian kan ṭuan tikah hin cu ruahchannak a ngei lomi hna cu pei ruahchannak ngei ah kan va ser hna cu. Cucaah cun a ṭha bik rian si ko lo maw? A ṭha bik rian rak si ko. Cucu a pakhatnak. Pathian rian hi rian ngan bik a si kha. Zei ruang ah dah rian ngan bik a si Pathian rian he? Van le vawlei karlak ah Salomon lamkaltu a si ee ti ka su. Nangmah le keimah minung le Pathian aa ṭhen cangmi kha Salomon zeiti lam hmanh in a um kho ti lo men gospel timi thawngṭha Jesuh Khrih thawngṭha chim le rel aupi cu zei bantuk rian hmanh nih a tluk lo a ngan bik si ti kha chim ka duhmi cu si. Vawlei le van karlak ah lamkaltu Jesuh Khrih thawngṭha kha bantuk thawngṭha kha zei bantuk thawngṭha hmanh nih a tluk lo, zei bantuk rian hmanh nih a tluk lo. Korin chungah kan hmuhmi si Paul nih ca a kuatmi hna. Cula pahnihnak a tang ah ka van zoh la Biathlam chungah khin Pathian le minung karlak ah lamkaltu a si ti. Nangmah le Pathian le keimah minung karlak hrimhrim ah hin lamkaltu a sinak kha kan hmuh. Cun zeidah pathumnak hrimhrim ka van zoh kan van rel ta hmanh hna la one two three. Satan ṭhawnnak hrawktu le teitu a si. Pathian rian na ṭuan ka ṭuan lo ah cu Satan ṭhawnnak co dah hrawk lai. Salomayo Satan rian ṭuannak a ṭhawng tukmi a hrawk khotu cu zei lawng dah si ti si ahcun cu Pathian rian kan ṭuan cuahmah nak lawng nih hin cu Satan rian hrawk khotu a si caah hin Bawipa rian he a ngan biknak cu a si. Zeidang vialte nak hin a ngan biknak cu khi khi ka van langhtermi khi pathum khi a si. Cun van zoh rih hmanh a si. A pathumnak ahcun Pathian rian hi rian biapi bik a si ee ka ti. Thil biapi le kha kan nunnak ah an um cio. Salomeo kan kan duhmi kan tuahmi zong ha he he cho tiah biapi deuh ah kan chiahmi hi a um cio. Rian cio cio hmanh ah sihmanhsehlaw ka zawn ah hin tuchun caan ah pathumnak ah van langhter ka duhmi cu a si ti zei ruang ah dah cu Bawipa rian ṭuan cu Pathian nih hin a kan fial le kan chim lengmang ti si si ahcun Pathian rian he rian biapi rian vialte lakah hin rian biapi bik a si ti kha khika zawn ah khin Kan van hmu lei le van Bawipa nih Pathian Mathai 28 chuak kan hmuh si ahcun Pathian hrimhrim nih hin fialmi kan si ti kha hika zawn ah Paul zong nih a van chimmi zei le si ti si ahcun Paul zong nih Korin kuat khat pakua 16 chung zongah kan van rel sawh lai thangpin 1 2 3 Paul nih fial chih ka si ka chim lo ahcun mawhchiat ka si sual hnga ti a ti kha Paul zong nih a fiang tuk salo mayo ka chim lo a si si ahcun Bawipa rian ha ka ṭuan lo sual a si si ahcun ka cungah hin mawhchiatnak a tlung sual lai ti kha tuk a phan tuk cu. Cucaah Bawipa rian kan rak ṭuannak he Bawipa rian kan ṭuan cionak a si. Bawipa rian ṭuan lo pin na nun lai ding kha kaan ṭihpiak tuk. Salomayo kan nunnak cio Bawipa rian ṭuan lo pi kan nun ding he ṭih a nung ngaingai. Isaiah chung le Jeremiah chung te hna le Matthai chung kan van rel rih si ahcun ṭuan lo ahcun zei seh a poi tuk dingmi a poimi via thil a poimi tampi chungkhar zong pumpak rian zei bantuk zong a poimi tampi na hen vawlei cungah a poi bik cem cu Pathian rian ṭuan lo he a poi bik cem a si ti tal he thei hna usih ti kha tuchun caan ah cah kaan duhmi hna chim ka duhmi hna chim ka van duhmi cu si kan van kal ko la kha si ahcun ka zawn ah khin a van lang ṭhan ṭuan ahcun a man a tam tukmi a si. Bawipa rian he a caan tampi cu a har ngai ko lai Salomayo kan i harh ngai ko lai caan zong kan pe kho men lai lo tha le zaang zong nih a phan men lai lo kan zuam lo caan he um lengmang ko lai na te hin na ṭuan a si si an cun cu na ṭuan mi a lak a si lo ti kha a phu tukmi a man a tam tukmi zeihmanh nih cawk khawh lomi Pathian rian a si ti kha a palinak ah chim ka duhmi cu si. Biathlam ah van zoh hmanh u law kan van rel sawh hna lai. Kan rel ter lengmang hna nan ka ngut tak sual lai ti dawkaw ka phan cu mah tluk ka au lengmang ko na te hin mi zei maw cu ti te a ka ngut tak mi nan um mah ca a hlau ta kan i hlau deuh hnga maw ti kha ka van ruah pa kan rel ter pa hna si kan rel caan ah thangpi van rel hna usih pakhatnak ngai hmanh ka ra zau lai mi kip an rianṭuan ning cio ah pek awkah ka laksawng cu ka rak i put lai. Biathlam 22 12 chung khakheo nih dah chim? Jesuh Khrih nih a chimmi si. Jesuh Khrih nih a timi cu ngai hmanh u ti ka ra zau lai mi kip mi kip ah cu kan i tel maw? Kan i tel dih cu ta. Aa tel lo pungsan tein um hlah. Salomayo aa theiter lo pungsan in kan um kho lo. Jesuh Khrih a rat ṭhan te tikah hin na luat lo ka luat lo. Salomayo zeidah Jesuh Khrih nih a rat te lakah mi kip an rian ṭuan ning cio ah pek awk in ka laksawng cu kaa rak put lai ee ti. Salomayo minung laksawng kan tinco hmanh ah hin Salomayo laksawng kan co lo tikah kan zei kan ngaihchia ko lo maw? Sianginn kan kai Salomayo hmak ṭha deuh kan i zuam deuh lo tikah Salomayo hawi cucu an hmua hmua tikah buai kan lak te hna khin kan hmai hngal ti maw? Hngal ti lo. US chungah a tam ngaimi cu kan nih kan kan nau le cu salo ka lawm ngai. Mi zei maw hina cu chia cu an i pahruang ah buai lak te nak he kha bantuk min an ngei lo si si ahcun online online te hna certificate te hna cah mi an um cu buai lak lo khin a kal duh ngam lo mi a ruang cu zei ruang dah an tuah ngam lo lak kha bantuk laksawng an ngei ve lo tikah khan an ningzak khan um kha kha cava um ko seh. Jesuh Khrih a rat ṭhan tikah laksawng aa ken na si lo mei laksawng na tinco ve lo si si ahcun zeihmanh laksawng pek kan ngeih ve lo si ahcun ka dua lio a phu lo tuk cu ta. Naa pum ve lengmang mi Pathian kan thangṭhat ve lengmang mi chaw le va kan pek mi vialte na nun chung ah rian na ṭuan mi vialte le na tuah mi vialte hna Jesuh Khrih nih ka ra ṭhan lai ti cu nan ṭuan mi ding cio tein laksawng kan pek hna lai ti tikah hin cu laksawng tingco tinco awk na ngeih lo si si ahcun kan ning a zak tuk te lai salomayo hmai kan i khap te lai lo hika a ṭhu ṭimi zong a pakhat le pakhat he hmai i khah lo fawi te cu puaipi cung a dir lengmang ko e laksawng hmu lo fawi te cu ta. Nubu pa sau taktak ṭuan lengmang nubu chairman zong saupi ṭuan lengmang laksawng sungh fawi te cha chairman kum hra te na a ṭham zong pe lengmang a salomayo laksawng hmuh lo pe a fawi te cu. Cucaah cun ka zawn ah hin Jesuh Khrih nih a timi cu si mi kip an rian ṭuan ning cio in pek awkah ka laksawng cu ka laksawng he ka ra te lai ti si. Cucaah cun dawkaw Pathian rian kan ṭuan lai kan ti lengmang nak cu kan nun in thawngṭha Pathian rian kan chim kan au cio lai ti kha ka zawn ah chim ka duhmi cu si. Kha Mark Mark pahra 20 le vei ah kan van hmuh ṭhanmi cu keimah le ka thawngṭha ruangah a inn, a lo, a unau, a nu le pa, a fale a kaltakmi hna nih cun tam chinchin in a let zakhat in an hmuh lai. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Hika zawn ah keimah le timi cu a si Jesuh Khrih ah Pathian ka si. Jesuh Khrih nih a timi cu keimah le ka thawngṭha ruangah ti si. A inn, a lo, a unau, a nu le pa, a fale kaltak ngammi cu tam chinchin in a let zakhat in an hmuh lai ee ti. Kan nih kan Khrihfabu boruak cun a caan caan ahcun Solomon Bible study kan tuah lai ee ti hmanh ah hin zeihmanh dah kan kaltak khawh lo. Ha? Nizan Bible study kan tuah kan nau le minung 24 hrawng an chuak ka lawm ngai. An lung ah khan len te che a khom pah ve cang ti kha ka theih tikah khan um tuan te ka ngol pin ha bu motor kei phong ha boi tha te pa ten hmai ah ka va kal ah cu kan member an har cheu cu nan rak tling rua ka ti. Bai volleyball che na kan i nuam. Bobul bek te kha a sual ti kha ka chim duhmi si lo. Kan nih nih cun Pathian rian, Bawipa rian kan ṭuannak kaltak a ti tikah a voi tampi cu kan nih kan kaltak khawh lomi kha ruat hmanh u. Mino hna zong nih si lo mei u, nuamnak hei ti bantuk pakhat khat ti van ti si ahcun Bawipa rian ngaingai aa thimmi kha kan tlawm chin lengmang cang ko cu a fawi bak lo. Nu le pa ca zong ah hin kan taksa nih kan lung nih a duhmi he cu tiah kan van timi kha khatlei kam in Bawipa rian he tiah au lengmang ko zong ah hin zei si kan kal ta kho bak lo. Cucaah hi Bible he cu kan nih ca ti ahcun a hmai khah ding si lo. Nu le pa chim cu chim hlah seh si lo mei aw fa le kal tak cu chim rih salah seh kan taksa ca nuamhnak hmanh pei kan kal tak khawh lo he. Cucaah cun laksawng ngaingai he kan ting hnga maw? Laksawng ngaingai he kan co te hnga maw ti kha ruah kan ruah a hau cu. Cucaah cun kan caan hman ning ruah hna usih. Salomeo kan duhmi he ruat hna usih. Bawipa ca hin Bawipa ca le thawngṭha ca hin na kaltakmi na sunghmi zeital a um ve maw ti kha sawm kan duhmi hna cu tuchun caan ah ruat cio hna usih. A chimtu keimah thawk hin si ko. Keimah thawk kei ka tlinh ve dih hlei lo. Cucaah cun i ruat cio hna usih ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun Mathai chungah si lo mei u, vawleipi hmanh hi minung pakhat khat nih si lo mei u, vawleipi hmanh a co dih ko seh law a nunnak a sungh ṭung ahcun a miak hnga maw ti miak nai sai hlah ti ka si. A phu lo tinak kha si ko cu. Cucaah cu kannih nih kan i ruahchanmi cu cunglei thih hnu pinlei a si zungzal timi kha hika zawn ah va chim ka duhmi cu si. Cucaah cun khekhe damte kan um sisi ahcun tuzan kan chim lai. Joshua nih a biacahmi pali kan chim. Tuzan ah kei le ka innchungkhar timi innchungkhar khar kong he pehtlai in chimmi he tuzan caan ah kan i ruah ṭhan te lai ee. Cu vial cu Pathian bia kan i ruah khawhmi siseh law kan thinlung chung cio tein von i ruat cio hna usih law Bawipa a ṭihmi kan si maw? Tlang ka kawm si si ahcun na nunnak ka nunnak cio kha tuchun Pathian bia na ngeihmi he van i check ve hmanh. Bawipa ṭih cu zeidah a si? Sullam cu sualnak hrial le sualnak huat le kaltak le mertak kha a si ko. Cun na nun ka nun chungah hin Bawipa rian ṭuan lo pi hoi hna hin kan tlong kan leng sawsawh maw, rian lawng kan ṭuan sawh maw, innchungkhar khar lawng kan um sawsawh maw, kan i pum sawsawh maw, Pathian lawng he hika lawng ah kan lut kan chuak sawsawh maw, Bawipa rian ah kan ṭuan maw ti kha ruat hna usih law nikhat khat ah hin Jesuh Khrih a rat ṭhan te tikah hin laksawng na ngei ve lai maw, pek ding na ngei ve lai maw ti zong he ruat hna usih ti kha sawm kan duh hna. Bawipa nih serchan kan si he amah ṭihtu dingah le amah lawmhtertu ding le a rian ṭuantu dingah faw Bawipa nih hin serchan kan si ti kha tuchun caan ah hin chim ka duh. Joshua nih Israel mi pawl saher tukin a cahtak ve hna bantuk hin tuchun caan zongah hin Pathian bia Joshua 24 nak chung nih a kan cahtak ve mi cu na nun ka nun ah hin Bawipa a ṭih a zahmi kan si maw? Kan nunchan kan ser Pathian nih serchan kan si he Bawipa rian kan ṭuan ve ma timi te kha tuchun caan ah thazaang i la ṭin hau si tikah chim ka duhmi si. A ṭha bik in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei.